Mae'n anodd i ni feddwl am Gymru heb fod canu emynau yn rhan o'n bywyd crefyddol ac o'n bywyd diwylliannol ni. Ond nid yna oedd y sefyllfa cyn y diwygiad Methodistaidd yn y 9 ganrif. Yn y cyfnod yna fe welwyd ffrwydriad o ganu ac um, o gyfansoddi emynau gan bobl fel y cawr Williams o Bantycelyn ac eraill. Ond yr arfer cyn hynny oedd canu salmau yn arbennig. Ac a'r reswm am hynny oedd yr argyhoeddiad fod Duw mor aruchel, mor fawr, fel mai dim ond geiriau Duw ei hunan oedd yn briodol i gyfarch Duw ac i'w foli fe yn yr addoliad gyhoeddus. Ond fe gafwyd rhai emynau yn y cyfnod cyn y diwygiad Methodistaidd, ac un o'r rai mwyaf adnabyddus yn eu plith nhw yw'r emyn Myfi yw'r Atgyfodiad Mawr, Myfi yw gwawr y bywyd. Awdur yr emyn yna oedd dyn o'r enw Wynne o'r Las Ynys yn agos i Harlech, y ffeiriad Anglicanaidd oedd e. Mae'n cael ei ystyried yn un o awduron rhyddiaeth gorau'r Gymraeg. Fe gynhyrchodd 2 lyfr sy'n cael ei ystyried yn glasuron ein rhyddiaeth ni. Y cyntaf ohonyn nhw, gyhoeddwyd yn 1701, oedd addasiad o lyfr Saesneg gan dyn o'r Jeremy Taylor. Jeremy Taylor, fel mae'n digwydd, pan luniodd e'r llyfr yn byw yn Sir Gyfyrddin. Mae Ellis Wynne yn nawr yn addasu'r llyfr mae'r Gymraeg dan y teitl reol Buchedd Sanctaidd, Buchedd yn golygu bywyd. Llyfr defosiynol ydyw sydd yn rhoi cyfarwyddiadau i bobl ynglyn â sut mae byw y bywyd Cristnogol, a'r bywyd hwnnw wrth gwrs yn arwain yn y pen draw i'r nefoedd. Ond ymhen 2 mlynedd yn 1703, fe gyhoeddodd i lyfr enwog iawn a dylanwadol iawn, Gweledigaethau'r Bardd Cwsg. Ac yn y llyfr mae nawr nid darlunio y bywyd Cristnogol, diwiol mae'n neud, ond i'r gwrthwyneb yn gwirionedd yn darlunio bywyd pobl sydd yn byw heb ddiw, yn byw bywyd aniwiol. Hynny yw, mae'n darlunio nhw yn byw mewn strydoedd pleser a balchder ac elw. A'r strydoedd yn y pen draw yn arwain at angau ac dod dan reolaeth brenin angau fel betai a'r angau yn y diwedd yn arwain at farwolaeth dragwyddol. Ond yn y weledigaeth hefyd, mae yna un stryd fach. Mae'n rhaid mynd trwy borth cyfyng i fynd i'r stryd yna a heibio i ffynonau difeilwch. A'r stryd fach yna, wrth gwrs, yn arwain i'r nefoedd. Nawr, ymhen rai blynyddoedd, yn 1710, fe ath Ellis Wynne ati i baratoi argraffiad newydd o'r llyfr gweddi gyffredin, sef llyfr gwasanaethau yr Eglwys Wladol. Ac wrth wneud hynny, fe ddarganfu fod ganddo fe tudalen gwag yn y llyfr. Ac yn dda iawn i ni, fe benderfynodd ychwanegu emyn o'i waith ei hunan, fel y gwelwn ni, addasiad ar y lleiriad o eiriau'r Beibl yw'r emyn mewn gwirionedd. Ond yr emyn yma, Myfi yw'r Atgyfodiad Mawr, Myfi yw gwawr y bywyd, gychwanegu hynny ar y tudalen gwag hwnnw. Emyn ar thema marwolaeth. Mae'n emyn, mae'n rhoi'r pennawd i'r peth yn dweud bod yn emyn gynhebrwng yda. Ond nid emyn trist sydd gyda ni fan hyn, ond emyn sy'n llawn gobeith a llawn sicrwydd. Mae'n emyn ar y mesur salm, a mae'n emyn sy'n symud yn urddasol ac yn gadarn ac yn sicr. A mae'r odli mewnol, gewch chi, yn y mesur salm hefyd, yn rhywsut yn arafu'r dweud ac yn atgyfnerthu'r sicrwydd sydd yn y dweud. Myfi yw'r Atgyfodiad Mawr, Myfi yw gwawr y bywyd. Caiff pawb am cred medd arblwydd Dduw trengi fyw mewn eilfyd. Nawr, 12 pennill oedd i'r emyn yn wreiddiol, ond 4 sy'n cael ei canu erbyn hyn yn gyffredin. A mae'r 4 pennill yna yn seiliedig ar eiriau Crist yn Efengil Iwan. Mae'r emyn yn mynd mlaen wedyn
I gyfeirio at eiriau Job, enghraifft, mae fi wn fod fy mhrennwr yn fyw, ac yn mynd mlaen wedyn i sôn am lyfr y Atgyfodiad a datganiad fyna bod bobl sy'n byw, sy'n marw yn Christ yn wynfydedig ac yn y blaen. Ond beth sydd gyda ni yn y 4 pennill cyntaf yw geiriau Christ ei hunan yn cael ei aralleirio neu madryddu. A mae'r 2 bennill gyntaf yn seiliedig ar geiriau Christ yn Ioan 11. Nawr, mae'r gwasanaeth angladd yn y Llyfr Gweddi Gyffredin yn dechrau gyda y dyfyniad na o eiriau Christ. Myfi yw'r atgyfodiad ar bywyd. Yr hwn sydd yn credu yno fi, iddo farw a fydd byw. A phwy bynnag sydd yn fyw ac yn credu yno fi, ni bydd marw yn dragywydd. A beth sydd gan Ellis Wynne wedyn yn y 2 bennill gyntaf yw aralleiriad o'r adnodau hynny o eiriau Christ yn Ioan 11, 25 a 26. Myfi yw'r atgyfodiad mawr, myfi yw gwawr y bywyd, a mae'r gair gwawr na wrth gwrs yn ychwanegu at y dweud yn dydy. Caiff pawb am cred meddfarglwydd dduw, trengu marw, fyw mewn eilfyd. Yn y darlleniad gwreiddiol, beth o gan Ellis Wynne oedd nid y farglwydd dduw, ond farglwydd cri trengu fyw mewn eilfyd. Ac i fi, mae'r darlleniad yna'n well dwi'n credu, oherwydd mae pwysleisio cryfder Christ yn gallu cyflawni i addewidion. Gyda mae'r 2 bennill yn mynd mlaen i barhau ar y lleirio geiriau Christ. A'r sawl sy'n byw mewn ifydd gred i mi gaeth drwydded nefo. Trwydded, wrth gwrs, yn rhywbeth sy'n rhoi caniatâd neu rhyddid i ni. Fel nallo angau brenin braw, mae fel nawr yn weledigaethau'r Bardd Cwsg yn personoli angau, fel brenin braw mor rymus yw angau. Dyw angau hun ddim yn gallu gwneud unrhyw niwed i'r Cristion, i'r sawl sy'n credu yn Christ. Nallo angau brenin braw ddrwg iddaw yn dragwyddol. Oedd gwasanaeth arall hefyd yn y llyfr gweddi. Gwasanaeth ar gyfer bobl oedd yn rhyw sal i ddod i'r gwasanaeth cymyn. Cymyn y Craf oedd yr enw ar y gwasanaeth yma, ac adnod amlwg oedd yn cael ei dyfynnu yn y gwasanaeth yna, oedd geiriau Christ yn Ioan 5:24. Yn wir, meddwl eich wi, yn neb sy'n gwrando fy ngair i ac yn credu'r hwn am hanfonodd i, a gaeth fywyd tragwyddol, ac ni ddaw i farn, eithir y fe aeth trwodd o farwolaeth i fywyd. Ac yn penillion 3 a 4, beth sydd gyda ni fan hyn yw Ellis Wynne yn aralleirio'r geiriau yna o Ioan 5. Mae'n dechrau, wrth gwrs, gyda'r union eiriau dechreuol, yn wir, geiriau cyfarwydd iawn, wrth gwrs, gan Grist yn aml iawn yn cyflwyno yr un sy'n gan ddweud gyda'r geiriau yna, yn wir. A meddwl Ellis Wynne am Grist. Medd gwir i hun, Christ yw y gwirionedd yn fe. Pob cyfryw ddyn sy'n gwrando, dyn fyna golygu nid gwryw, ond gwryw a benyw, gallwn ni aralleirio hynny, pob cyfryw un sy'n gwrando fy ngair, gan gredu'r tad am rhoes, mae didranc einioes ganddo. Fe soniodd Ellis Wynne yn y pennill cyntaf trengu, marw. A dyna, un gair sydd yna mewn gwirionedd tranc, sef marwolaeth, ond mae'n didranc, ynddo. Hynny yw, mae'n cael bywyd tragwyddol, mae didranc einioes ganddo. A wneud i orau i fyddhau trwy ffydd i'n geiriau hyfryd. Ni ddaw i farn, ond trwodd aeth o angau caeth i fywyd. Fel y gwelwn ni fyna, fel trwy'r emyn cyfan, mae'n aralleirio geiriau Christ, ond mae'r ychwanegiadau bach yna gan Ellis Wynne ei hunan, fel y gair gwawr yn y llinell gyntaf, enghraifft, neu fel y geiriau trwy ffydd i'n geiriau hyfryd. Ni ddaw i farn, ond trwodd aeth o angau caeth i fywyd. Mae'r ychwanegiadau bach yna yn cyfoethogi'r dweud yn dyn nhw.
Beth sydd yn rhedeg hefyd trwy y pedwar pennill yma yw'r pwysles yma, gewch chi wrth gwrs yn y gwreiddiol, yn eiriau Crist ei hunan, ar gredu. Caiff pawb am cred meddfarglwydd Dduw trengu fyw mewn eilfyd. Y sawl sy'n byw mewn ifyd gred i mi, caiff drwydded nefol. Ac yn y blaen, ac yn y pennill ola yn sôn am yr un sy'n ifyddhau trwy ffydd i'm geiriau hyfryd. A hynny'n atgoffa ni wrth gwrs hefyd o eiriau yr apostol Paul yn sôn yn llyfr yr Actau, cred yn yr arglwydd Iesu Grist a chydwedig fyddi. Wel dyna eiriau hyfryd yn wir.